Разбираемся, как стояли. Раз, два, три. Машаллах, молодец, папа. Сыт дауэ фыхъурэ? Сыт нобэ фщӏэр? Сыт щхьэ? Сыт къыщӏэвлэжьыну? Вот молодцы, молодец. Ай, машалла. Алыхьым фригъэфӏакӏуэ. Фи мазэ взносри школым хыволъхьэжэрэ зы махуэм къэвлэжьу. Молодцы. Нтӏэ уэ фӏыуэ уолажьэмэ. Быстрее, быстрее. Резче, резче. Молодец, Пол. Аланчик, скабгъуэтаурэ? Ахэр зэпсыну. Вот молодец, машалла, молодечек. Нтӏэ уи жыпым илъхьи, сэ пхужесӏэн ар. Къыдатыну хъунӏэ? Ай, молодец, еуэ. Давай, быстрей! Бегом! Фи хьэлэл! Еуэ, еуэ. Илона, мыкӏэ къэкӏуати къахэт. Круг нэхъ ин щӏыт, Русик мыкӏэ къыдэкӏуэтейт. Илона къакӏуэ, къаплъэ зэ. Хьэщӏэ абдей. Вот, молодцы. Алихъан къэкӏуэну иджыри? Алыхьым жиӏэмэ. По, дауэ уи пельмешкэхэр? Кунг-фу пандэм и пельмешкэхэр. Еуэ, мис пирожкирэ кхъужьрэ здэпшхыурэ. Пшхы лы. Аслъэн хьэ ущыс, къащти узыхуейхэр шхы. Керчик, хьэ ущыс, уэ хьэ ущыс. Хьэ упсэу, зэ сэ согъащӏэ. Мыбыхэм фадэгуашэ псынщӏэу. Хьэ даӏэ, даӏэ. Нтӏэ, мис мыбдеж къэгъуви, мыбдеж къэтӏыс. Кӏэртӏоф щыпэ укӏуауэ жьэркуейр дауэ пхуэшхрэ? Динка молодец, нобэ хъарзынэу улажьэ. Улэжьэрэ иджыри, Алыхьым жиӏэмэ. Уадэӏэпыкъуну фейхэм. Къыбощӏэ пэжа уи уянэ гугъу зэрехьыр. Молодец. Исламчик, айо. Хъанчик къыздэчэн, губгъуэм. Хужь хъужар фӏыцӏэ щӏыжын. Алия, хъанчик къыздэчтэн. Ирусик, сыт мы шхум къыпхуищӏэр? Молодец, молодцы, машалла. Нобэ сабэ куэд шха, дауэ зэрыбгъэкӏуэдыжыну? Уи лёгкэхэм сыт сэбэп къэхъур? Схуэдэжь. Влажный воздух пщэдджыжьым, пщэдджыжьым псыхъуэм дыхьэн. Пэкӏэ фызэрыбэуэну къывгурыӏуа? Жьы мыс сабэр фильтровать ещӏ, воздух жьэдэфшэри. Нэхъ къабзэу макӏуэ фи жьэмкӏэ фыбауэмэ, беспрепятственно фи лёгкэм кӏуэну сабэ. Сыт жыпӏа? Пэгунхэр сдать хочешь. Кӏуэ яхуэгуэш. Давай, давай, быстрее. Уэмыр вообще молодец. 3 километра соревнования усшэну. Я! Рабочий день духал. Ева, ева. О, подтягиваемся. Сыт дауэ фыхъурэ? Фезэша? Уезэша, Илона? Ухэкӏыжыну? До конца нэбгъэсыну? Ухуейм хуэзгъэкӏыжын? Ага, молодцы. Фи щхьэ псори. Тэджыт-тӏэ. Делать стойка вот. С переводом на голову щӏыдзэ. Вот хорошо. Так. Къывгурыӏуа фи фи анэр гугъу зэрехьыр, фахуэпэн щхьэ, фагъэшхэн щхьэ. Къыфхуащэхуу ар дауэдэу зэрызефхьэн хуейр? Школым сабэ къывэлъэлъэхум и губгъуэм фызэритым хуэдэу. Хъуну ущӏэт. Ей, бра. Мис арат, фи фи анэм зэуэдэу с утра до вечера. Мис мыбыхэм я ныбжьыр флъагъурэ. Мис ахэм я сабий ягъэшхэн щхьэ, фэр уэдэ цӏыкӏухэр яхуэпэн щхьэ, каждый день. Фэ зы махуэ, тхьэмахуэм фылажьэу фезэшу щытми, ахэр махуэ къэс къокӏуэ, махуэ къэс йозэш. Юсупов, последний жысӏар. Да, молодец. Так что мис ахэр ценить фщӏыну фи фи анэм къыфхуащӏэр. Зы ныбжьэгъуи, зыри щыӏэкъым адэмрэ анэмрэ хуэдэ. Айтӏу незаменимо. Мыдрей сыт хуэдэ ныбжьэгъуи пхуэгъуэтыну. Сыт хуэдэ подружки бгъуэтыну. Ауэ адэ-анэхэм хуэдэу зыри пхуэгъуэтыну. Къывгурыӏуа псоми? Жыве! Эй, вообще мишки, вот на девиз, ну, девиз там нужно, ара. Я чемпионы! Мы чемпионы! Вот так, молодцы. Лӏо мешок. Къаплъэт. Къаплъэт. Эй, фӏыцӏэ къалэ фӏыцӏэ, къаплъэт зэ, къаплъэт зэ, къаплъэт зэ, Керчик. Мо къаплъэт зэ. По, молодец, красавчик. Рузана, по, Русик. Хэт мыджыри? Хэт мыджыри жыхуиӏа? Фэищра, фэищым щхьэ? Альбина, молодцы, жыхуиӏа. Тянем хорошенько. Лъэӏус, лъэӏус. Хорошо.